Gic gornel gynta'r gêm i'r Barri mewn at y postyn agosa. Mae'n cael ei chlywio. Dyma Harrison Bright! O, nath ei ddal hwnna'n bert. Hanner ddol i Harrison Bright yn fflachio heibio'r postyn. Fil yn edrych i'r ryddhau McLagan. Pryn i ni wedi gweld McLagan yn y 10 munud agoriadol. Mae'n croesi at y postyn agosa! A'r peniad gan Hulbert. A'r cyfuniad o'r ddau ymosodwr. A gol i Hulbert oedd cyntaf i'r bêl a'i beniad yn syth i ddwylo Alex Pennock. Josh Iorwerth wedi ymlwybro mewn i'r cwrt cosbi fe o'r tala ar y ca wedyn ni. Seinti sydd wedi bigo fel lan tuag at y ddau mae'n mynd. Hanner cyfle! O, cmai mewn! O, Chris Venables! Wel, pwy arall sydd wedi rhoi Pen-y-bont ar y blaen? Noson gofiadwy iddo fe beth bynnag yn torri record ymddangosiadau Wyn Thomas, a nawr wedi rhoi'r hufen ar y gacen wrth roi Pen-y-bont ar y blaen. Cain Owen dros y gic gornel at y postyn bella. Venables peniad rydd! O, mae'n cael ei harbed yn wych gan Mike Lewis. Wel, ble yn y byd oedd amddiffyn y Barri yn fanna. Harling yn ychwanegu daldra hefyd. Symud ar y postyn pella, dyma Venables eto. Mae'n syrthio iddo fe a mae'n methu reoli yn dod i'n gyfle da. Drychwch ar y lle sy'n gan Dan Jeffries fan hyn. Jeffries yn ei hongian i fyny at y postyn pella, y peniad lawr ac Iorwerth yn troi, yn croesi, ac yna Reynolds ar ergyd, ac yna'r ergyd eto gan Dan Jeffries. Wel, ton ar ôl ton o ymosodiadau gan y tîm cartre, crocio ar y drws. Gic gornel gyntaf, ail hanner, yn mynd o blaid y Barri. A mewn mae'n dod at y postyn y pella, a bu oedd rhaid i Alex Pennock wylio honna yn ofalus iawn. Rhys Davies a'r tafliad hir mewn tuag at Seinti. Pen-y-bont yn clirio. Mae'n cyrraedd Michael George ar yr ongl yn ei chodi ddyn ôl. Venables yn helpu allan yn yr amddiffyn. Iorwerth yn methu gic! O! A'r bêl yn gwyro allan am gic gornel. Y camgymeriad gan Iorwerth. A'r Barri yn pwyso. Digon o symudiadau yn y canol i Rhys Davies. Eto reit o dan y bar, mae'n cael ei ffenio oddi ar y linell. Hulbert oedd ar peniad. Torf arbennig o dda wedi dod ynghyd ar stadiwm gwydr SDM 863 ydy'r nifer sydd yn dda iawn am ganol wythnos ac yn newyddion da i'r uwch gyngrair. Y Barri yn tyfu mewn i'r gêm, y bas ymlaen tuag at McLagan ei thyfnydd i nôl, a mae'n tasgu reit ar draws y cwrt bach, a Miles Davies sy'n clirio. Pen-y-bont yn gwthio am yr ail gol na i gwneud y pwyntiau yn saff. Mewn a hir, canol, peniad law gan Iorwerth syth at Mike Lewis. Cyfle gorau'r ail hanner i'r tîm cartre. Peniad rhydd i Josh Iorwerth, dylefyd i wneud yn well. Y Barri yn cadw'r bêl i mewn, mae'n gwneud yn dda. Hulbert! O! A'r bêl yn tasgu iddi ar dalcen Cain McLagan. Wel. Wel, y cwestiwn yw, a oedd y bêl na'n hedfan i gornel uchaf rwyd